Dahulu di negeri Arab nih, Al-Yapi. Al-Yapi ini seorang ulama. Sidin gawian berdagang dari ke negeri Sam juga sama Nabi kita juga nih. Negeri Sam. Ini kan Sam itu sudah terbagi 6 negara. Sam itu Syria, kemudian lagi Yordania. Itu dahulunya Sam satu negara aja, ini sudah terbagi jadi 6 negara. Lalu aku ketika berdagang sini ke negeri Sam, membawa barang dagangan dicegat oleh perampok. Dicegat oleh perampok. Nah, lalu di antara perampok itu banyak nih rombongannya. Lalu dibukainya barang kami dan kami ada membawa manisan, gula apa, makanan yang manis. Pas dibukanya ada makanan itu, lalu perampok tadi rupanya kelaparan makanan. Ada seekong yang kada makan, ternyata nang seekong tadi kepala perampoknya. Kepala perampoknya lalu jisilin aku takut nih, kenapa ya kamu jadi kada makan, yang lainnya makan, sekalinya kenapa aja perampok tadi kepala makan, kepalanya nih pemimpinnya, aku lagi berpuasa aja. Kepala perampoknya puasa, jadi bingung aku jisilin nih, aku takut nih, kenapa ya kamu nih gawian merampok sedangkan ikam bapak puasa sedangkan ikam gawian jadi perampok. Kenapa dijawab oleh kepala perampok tadi, ya aku jadinya membebalangi bener ya, kalau bahasa Banjar supaya ada juga kurang nih dosaku. Jadi napa artinya kita ini napa jangan dikaitkan satu amaliyah dengan amaliyah yang lain. Kadang-kadang kita ini salah juga menilai orang. Jujur aja orang nenek iya aja pakai baju koko, baju gamis, pakai kopiah, rajin ke masjid, sembahyang. Cuman gawian masih napa? Gawian masih menyenyalah. Ini mau yuhi aja sembahyang, jangan disambut yuhin, itu artinya membebalangi itu. Ya, mudah-mudahan gawiannya itu kita membawanya baampih kepada baampih menggawi nang haram itu tadi. Kita doakan ya mudah-mudahannya baampih. Jangan sebaliknya tuh timbul baampih sembahyangnya. Guna haramnya nang tatap. Sama perampok ini tadi, lalu aja Al-Yapi beberapa tahun kemudian lalu aku berhaji. Kata aku berhaji sekalinya aku tetamu dengan orang berkain ihram dan aku pinandu ini kepala perampok dahulu, timbul berhaji dengan kepala perampok dahulu dan awaknya terlihat kurus, maka aku tagur di sini. Mbah aku tagur tadi tuh, ikam iyalah kepala perampok dahulu, iya nang si mantan tadi tuh, mantan kepala perampok tadi iya. Mbah pang napa gawian wah ini? Alhamdulillah aku taubat sudah dengan sebab apa? Dengan sebab aku rajin puasa malam. Rasanya perampok aja. Itu pulang hebatnya nih perampok dahulu, rupanya alim juga nih, tahu aja puasa wajib. Ada ini merampok, ada bapak-bapak, ada itu, ada puasa juga. Paling manusia nih itu. Aneh lagi ngaran Muhammad Ramadan sehari-hari gak ada puasa. Paling nama kada sesuai, maka kuitan sudah bagus, sudah menamai nih, supaya rajin puasa. Kenapa? Karena lahir kebetulan bulan puasa. Lalu dingarani Muhammad Ramadan dikiau Madan. Alinya puasa kada sing puasaan orangnya. Bepala lalu nenek. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap alhamdulillah rabbil alamin. Kembali malam hari ini kita diberi oleh Allah taufik dan hidayah dan dimudahkan oleh Allah langkah kita sehingga kita dapat menuju tempat yang mulia ini melaksanakan kegiatan kita sebagaimana biasa. Bahwasanya tidak ada langkah yang lebih berat selain daripada langkah untuk menuntut ilmu, dan bahkan lagi malam-malam kemudian dingin-dingin pulang hujan-hujan, tentu langkahnya lebih berat lagi. Karena ulun pun merasakan juga rasa nyaman benar guling dah tadi. Lagi harus pulang ke pengajian jadi berat mana. Salawat dan salam tak lupa kita ucapkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kajian kita di minggu yang telah lalu itu masalah rukun daripada puasa. Mana niat sudah, kemudian lagi yang kedua adalah
menahani daripada nang membatalkan puasa. Karena kita membaca fikih, maka nang kita baca adalah nang johir-johirnya. Artinya nang johirnya nang membatalkan puasa. Kalau nyata tasawuf nang membatalkan pahala puasa. Itu nang diurusnya. Apa-apa nang mengolah pahala batal, ada boleh menyambat kurang, ada boleh berdusta, ada boleh, nah itu pak tasawuf nyata. Adapun pak fikih napa-napa nang membatalkan puasa, ada boleh makan, ada boleh minum, kada boleh mendatangi bini, kada boleh mendatangi laki, kemudian dan lain sebagainya. Nah itu yang dibahas kita di sini ada. Mungkin karena suatu saat lah kita membahas nang batinnya pulang. Ini kita nang johirnya dulu. Di antaranya nang membatalkan puasa malam, di antaranya adalah, kita ulangi sedikit. Di antaranya adalah jima, yaitu bakumpul dua laki bini. Bakumpulnya itu batal sudah. Nanti bakumpul ini tadi adalah yaitu Jepang dah bahasa fikih ini kayak ini dah. Tak kawai lagi. Emang bahasanya kayak ini sudah. Apa aja di sini? Artinya memasukkan zakar. Hanya bahasa Arab zakab awan ro dibaca zakar, artinya iya nang senjata kita laki-laki. Zakar ngarannya bila bisa juga dibaca zikir. Jadi macam-macamnya kada baris wae. Salah kita yang membaca, bila hanya dibaca zakar jadi nang senjata laki-laki, bila dibaca zikir artinya mengingat. Makanya salah baris, salah artinya. Ya salah ustadznya baca tadi. Hendaklah kita memperbanyak zakar. Lalu luput lo artinya. Artinya memperbanyak zikir, artinya banyak beringat. Nah, pas baca memperbanyak zakar tadi. Ah jadi maafkan ini memperbanyak ini. Nah, jadi salah baris hanya salah juga artinya. Arti jima tadi adalah itu memasukkan sekalian hasapah zakarnya itu atau sebagiannya aja, maka itu sudah batal puasanya. Apa sebagian? Akunya kada masuk perkataan, kepalanya aja ya batal sudah. Kepalanya aja nang becungon ya batal dah. Meskipun kada keluar mani, artinya memasukkan tuh batal sudah. Meskipun kada keluar mani batal sudah itu puasanya. Dan sekalipun pulang memasukkannya itu bukan kekemaluan manusia, apalagi ke manusia, kekemaluan binatang nih. Sudah dipadakan minggu semalam melihat itik nih pindah berjalan benggang kehatan puasa pulang. Lalu napa timbul kada tahan lagi. Nah, lalu timbul itik-itik di pala umpamanya. Atau nang kisah kecelakaan lain, nang kecelakaan semalam, ini nang bahas istilah nenek. Nah kecelakaan kan ada apa artinya kan ada bahas istilah. Kehatan serombak kami jangan tapi mundur. Artinya kan ada bahas istilah. Itu kada batal. Tapi kalau nyoba istilah sengaja maka batal puasanya. Meskipun tidak keluar mani, sekalipun dengan syarat jika tahu akan haramnya. Tahu aja sudah bahwasanya haram hukumnya berhubungan suami istri ketika di bulan puasa. Di siangnya gerahatan puasanya, kalau malamnya kada apa-apa. Ini nang siangnya, nang mulai habis subuh sampai maghrib. Itu nang kada boleh. Dan pulang disengajanya. Nah, ini ingat aneh. Artinya diketahuinya dan tahu bahwa membatalkan itu dan bahwa haram itu, dan pulang disengajanya dan lagi dengan ikhtiarnya. Dengan ikhtiarnya itu dengan usahainya juga, bukan inya diusahai orang. Diusahai orang, diperkosa orang atau dipaksa. Maka itu kada batal. Tapi nang di sini batal adalah dengan kehendakinya juga. Maka batal itu tadi. Dan dengan diketahuinya, orangnya sudah tahu aja bahwa itu batal. Namun kada tahu ya berarti kada apa-apa lah, kada apa-apa. Kada tahunya kada tahu kayak apa, kada tahu, kada pernah belajar. Kada pernah belajar. Kenapa ya kada pernah belajar? Karena jauh hidupnya dari ulama, tinggal di pedalaman. Orang kada ada belajaran di situ. Namun kada tahu karena inya nang kada tulak,
salah inya. Orang belajaran aja tapi inya nang kada tulak lalu kada tahu. Nah maka itu tetap itu haram juga. Itu bukan karena ujur inya nang kada tahu tapi inya nang kada mau tahu. Maka batal juga itu puasanya. Nah, jadi puasa ini yang pertama adalah menahani. Maka bahasanya tadi imsak anil muftir artinya menahani diri. Artinya kita tuh ada keinginan di hati tapi kenapa kita tahaninya. Ada juga mazhab salah apa aku aja apabila nyata geretek sudah di hati ini hendak pacah puasa pampih dah puasa pokoknya buka pengai sudah. Ada juga mazhab maka itu nang pendapatnya ada deh padahal arti puasa adalah menahan. Nah menahan ini hendak ya Allah, hendak kita ini hendak makan, hendak macam-macam yang membatalkan cuman kita tahan nih. Apa caranya supaya jangan sampai batal. Dan demikian lagi ini kada batal juga. Tiada batal puasa jika ada ia hunsa nang muskil sama ada dimasukkan dakarnya itu kepada kubul. Ini si hunsa ini orang yang bisi bakalamin dua. Mana inya masukkan kan inya bisi kelamin dua dimasukkannya ke kelaminnya nang sebutingnya. Orang dua tadi bisi. Ini nang asli bencongnya nih. Bencong nang desa dua bisi alat kelamin. Ada nang bebencongan nah. Nang bebencongan ini kan pas sebujurnya laki-laki, senjatanya laki-laki cuma gaya bebinian. Kan lain pada unsa muskil ini dasa asli asli laki-laki cuman gayanya gaya bebinian. Ada ini dasar orang yang bisi dua kelaminnya. Dan demikian lagi batal juga puasa. Dan lagi setengah daripada yang membatalkan puasa juga yaitu mengeluarkan mani dengan lain daripada jima tadi. Jima tadi satu sudah. Baik itu keluar mani ataupun ada. Kemudian yang kedua yang membatalkan pulang lawan puasa keluar mani baik itu dengan sebab jima atau lain. Seperti apa? Dikeluarkannya dengan tangannya. Dengan tangannya bercampuran sabun. Aman. Kalau keluar mani maka batal puasanya. Ini masalah batal kada batal. Kemudian hukumnya itu kalau hukumnya itu tadi kada boleh. Artinya haram hukumnya mengeluarkan air mani dengan tangannya. Kalau nya dengan tangan istrinya boleh. Dengan tangan bini nih kada haram. Kalau dengan tangan kita kada boleh. Kalau dengan tangan bini boleh. Ini tentang hukum mengeluarkannya. Kalau nyarahatan bulan puasa tetap batal puasanya. Itu baik dengan tangan inya atau dengan tangan istrinya. Lalu sampai keluar mani, ini bastilah ada. Bastilahnya. Nah, maka batal itu puasanya. Atau lagi dengan gundiknya. Apa aja bahasanya gundik ini hamba sahayanya. Ini kada ada lagi sudah zaman. Kalau bahasa kerajaan baru selirnya raja dia tak. Nah, maka batalah dengan dia puasanya orang itu tadi. Nah, kemudian lagi tiada batal puasa dengan sebab keluar mani itu tadi. Orang itu tadi itu dengan sebab lupanya atau dengan sebab dipaksa orang. Artinya kada batal puasa apabila itu tadi dipaksa orang lalu tak keluar mani atau lagi dipaksa orang berhubungan itu tadi, nah maka itu kada batal puasanya. Jadi pian puasa inilah kalau kita kawa muamalakan nih puasanya termasuk apa banyak dosa-dosa nang ampih ada jadi kita gawi dengan sebab puasa. Kita rajin bulan puasa. Aku puasa apalagi nahja. Ada jadi berdusta. Aku puasa apalagi nahja. Ada jadi menyambat orang. Jadi puasa ini bagus juga berarti masuk amaliyah nang maulah gawian dosa nang lain ada jadi.
dahulu di negeri Arab nih, Al-Yapi ini seorang ulama. Sidin gawian berdagang dari ke negeri Syam juga sama Nabi kita juga nih, negeri Syam. Ini kan Syam itu sudah terbagi 6 negara. Syam itu Syria, kemudian negeri Yordania, itu dahulunya Syam satu negara aja, ini sudah terbagi jadi 6 negara. Lalu aku ketika berdagang Sidin ke negeri Syam membawa barang dagangan dicegat oleh perampok. Nah lalu di antara perampok itu banyak nih rombongannya. Lalu dibukainya barang kami dan kami ada membawa manisan, gula makanan yang manis. Pas dibukanya ada makanan itu, lalu perampok ini rupanya kelaparan makanan. Ada seikung yang kada makan, ternyata nang seikung tadi kepala perampoknya. Lalu Sidin aku takut nih, kenapa ya kami jadi kada makan, yang lainnya makan, hanya kenapa aja perampok tadi kepalanya nih pemimpinnya, aku lagi berpuasa aja, kepala perampoknya puasa. Jadi bingung aku Sidin nih, aku takut nih, kenapa ya kami gawian perampok sedangkan ikam bapak puasa sedangkan ikam gawian jadi perampok. Kenapa dijawab oleh kepala perampok tadi, ya aku jadinya membebalang gitu nih, bahasa Banjar supaya ada juga kurang nih dosaku. Jadi artinya kita ini jangan dikaitkan satu amaliyah dengan amaliyah yang lain. Kadang-kadang kita ini salah juga menilai orang. Jujur aja orang nenek iya aja pakai baju koko, baju gamis, pakai kopiah, rajin ke masjid, sembahyang. Cuman gawian masih menyenyalah. Artinya mau yuhi aja sembahyang, jangan disambut yuhin, itu artinya membebalang itu. Mudah-mudahan gawiannya itu kita membawanya baampih menggawi nang haram itu tadi. Kita doakan ya mudah-mudahannya baampih. Jangan sebaliknya tuh timbul baampih sembahyangnya, mudah haramnya nang tatap. Sama perampok ini tadi. Lalu aja Al-Yapi beberapa tahun kemudian lalu aku berhaji. Kata aku berhaji sekalinya aku tetamu dengan orang bakain ihram dan aku pinandu ini kepala perampok dahulu, timbul berhaji nang kepala perampok dahulu dan awaknya terlihat kurus, maka aku tagur di Sidin. Mbah aku tagur tadi tuh ikam iyalah kepala perampok dahulu, iya nang si mantan tadi tuh, mantan kepala perampok tadi, iya. Mbah kenapa gawian wah ini? Alhamdulillah aku taubat sudah dengan sebab aku rajin puasa malam. Rasanya perampok aja. Itu pulang hebatnya nih perampok dahulu. Rupanya alim juga nih, tahu aja puasa wajib. Ada ini merampok, ada bapak-bapak, ada itu, ada puasa juga. Paling manusia nih macam-macam. Nah aneh lagi ngaran Muhammad Ramadan sehari-hari gak ada puasa. Aneh itu paling nama kada sesuai, maka kuitan sudah bagus, sudah menamai nih, supaya rajin puasa. Kenapa? Karena lahir kebetulan bulan puasa. Lalu dingarani Muhammad Ramadan niki Ramadan. Alinya puasa kada sing puasaan orangnya. Bepala lalu nenek. Nah, jadi gawi aja puasa itu. Walaupun kita masih kada kau mencapai derajat kayak orang. Artinya apa? Masih ujar orang masih puasa kita hanya sekedar menahan haus dan lapar aja. Masih lagi puasa kita ada mencapai derajat orang yang kawa menahani bepandir nang sia-sia. Masih lagi puasa kita kada kawa mengisi dengan ibadah aja. Seadanya. Artinya ibadah yang satu itu tadi dengan harapan bisa membawa lagi kepada kebaikan yang lain. Artinya sekecil apapun kebaikan kita ini, apalagi orang lain. Kadang-kadang kita ini kan ketuju menilai yang kada bagus dari orang itu. Bujur aja kayak ini, tapi masih kayak ini. Nah, jangan. Sebaiknya lihatin yang bagusnya aja. Pilihin yang bagusnya aja, pikirannya buang. Karena memang manusia ini sudah ada nang kawa sempurnanya. Macam-macam ada nang dipintang sini bagus, dipintang sini nang kada bagus. Pang sudah manusia. Kada ada cacatnya. Makanya sejarah peribahasa
Jikalau engkau hendak mencari kawan nang kada becacet, maka seumur umur kada bakalan bakawan. Jikalau hendak kawin mencari bini nang kada ada becacet, sekali seumur umur kada bakalan kawin. Mun hendak mencari nang sempurna teh bini kayak apa garang jadi kami jadi kada hendak aja lagi berbini ulun hendak mencari nang bungas, nang sugih, nang apalagi keturunan nang baik-baik. Kemudian lagi maunya kelakuannya bagus, jadi sesuai kan muhasalah ya Allah ada sesuai. Jadi dimaafkan ini selera kada sesuai nih. Maka seumur umur kada bakalan bakawin. Sini kayak itu juga bakawan. Apabila hendak mencari kawan yang kada ada becacat, maka seumur umur kada bakalan bakawan. Maka harapan kita dengan ibadah kita nang sedikit ini bisa membawa kepada ibadah-ibadah yang lain. Apalagi puasa ini. Bila kita kawa puasa, karena biasanya bilanya puasa itu ibadah lain dapat meningkat. Bagian karena bulan puasa. Kita merasakan soalnya tuh kayak apa bulan puasa tuh bertambah ibadah kita daripada ibadah kita yang lain pada bulan puasa. Artinya bagus lagi apabila kita kawa mengamaliakan puasa ini. Puasa ini bila kau mengamalkan, jangan pun nang menggampiri nang jahat, nang baik, nang jahat pun empat juga gampir. Kenapa jadi mintu orang nang pengaji sugih, orang nang bersekutu lawan setan kan? Puasa juga amaliyahnya deh. Banyak pun tetamu diantaranya harus puasa. Awal Jumat Kliwon, macam-macam anunya, apa lampahan anunya nih. Lewat puasa juga. Dan jadi jelun puasa ini rupanya apabila kita kau menahan itu ada anunya, ada kadamnya, ada khasiatnya juga. Yang di luar daripada bulan yang wajib itu ada aja khasiat anunya puasa. Coba kita hendak operasi rajin apa? Disuruhnya puasa kalau mengosongkan lawan parut ini. Ada seorang dokter dari Amerika. Setelah ini meneliti dari ternyata perut manusia ini perlu ada di dalam sebulan itu ia mengosongkan lawan parutnya. Disitulah kena awal bekerja organ-organ kita nang akibat makanan itu tadi ada masa istirahatnya. Menurut penelitian ini tadi maka di situ awak akan sehat. Mbak melihat itu tadinya tahunya ternyata orang Islam ini di dalam setahun ada sebulanan puasa. Kemudian belum lagi puasa sunnah dianjurkan Senin Kamis. Akhirnya dapat hidayahnya lewat masuk Islam. Dokter itu tadi. Jadi macam-macam nabi kita nih. Allah menyuruhkan kita untuk puasa. Kita pun mengkaji lah ini nang membatalkan nang secara johirnya puasa. Yaitu diantaranya tadi nang sebenarnya sudah sama-sama kita ketahui. Itu hubungan suami istri, kemudian keluar mani dengan sengaja, maka itu batal. Dan demikian lagi batal puasa dengan sebab inzal. Inzal ini bahasa Arab artinya gugur. Inzal itu artinya tanggal, bahasa kitanya tak keluar, maksudnya keluar mani. Batal puasa dengan sebab inzal dengan sebabnya apa? Jadi tak keluar mani tadi dengan sebab bersentuh-sentuhan, berjajapaian atau bercium atau berpeluk dengan perempuan. Lalu akhirnya keluar mani, maka itu batal puasanya. Dengan tidak balapit. Kada singlapikan. Tetapi tiada batal puasa dengan sebab keluar mazi, kesalahan bagi mazhab Imam Malik. Ini mazi itu nang sebelum mani. Ada mani, ada mazi. Mazi itu lebih cair daripada mani. Perbedaannya apa cirinya? Kalaunya mani keluarnya disertai dengan rasa nikmat. Kalaunya mazi biasanya keluar sebelum mani.
apa lebih cair daripada mani. Nah itu mazi. Nah, itu kada batal kalau menurut madhab kita Syafi'i, keluar mazi aja. Kalau menurut madhab Imam Malik batal. Tapi karena kita bermadhab Syafi'i maka ada batal. Dan demikian lagi kada batal juga puasa dengan sebab inzal, keluar mani tadi, dengan sebab bersentuh-sentuhan dengan laki-laki sama dia laki-laki. Lalu napa? Lalu keluar mani. Nah maka itu ada apa-apa. Cuma seyogianya yang bagusnya di kodaknya karena puasanya di hari lain. Karena yang demikian itu supaya keluar daripada khilaf. Artinya ada ulama lain yang memadahkan itu tetap batal. Nah, kemudian ini ada satu masalah. Jikalau menggaru seseorang akan jakarnya ada deh. Paham sudah mengaji sini arti jakar sudah. Kita tuh bahasa Arab. Hati-hati kena mun bau umrah. Mano jakar, arti zakar itu aslinya laki-laki. Artinya ampun laki-laki. Makanya kita menyata tamu di Quran zakar wal unsa. Unsa bebinian. Kalau zakar laki-laki. Bahasa di sini zakar. Artinya lelakian. Ada rijal, ada zakar. Itu bahasa Arab. Kalau rijal itu laki-laki dua. Kalau zakar itu bisa maknanya laki-laki, bisa maknanya senjata laki-laki. Jikalau menggaru seseorang akan zakarnya, menggaru nih kegatalan karena apa? Karena sangat gatal atau barang sebagainya. Macamnya punya diigut apakah? Lalu tegaru, menggaru nih, maka katan puasa. Maka imbah menggaru tadi tuh, baik itu menggaru atau mengguliming, karena gatal tadi. Macam apalagi kita diigut tungau nih, yang biasa diigut tungau kayak apa? Ada kalau digaru aja harus diguliming makanya kalau ini bilangnya ketungawan nih. Tahu tungau ini di Indonesia aja lah, so kok ada hidup. Kira di Arab situ kan ada Arab kayak tungau. Di Indonesia aja nih. Bahari lagi halus mangkuk, mana ketungawan. Banyak beli ke hulu sungai sana tuh kenapa maka ketungawan mana ketungawan rupanya. Tahu ini kan anakan masih ada kan betungau. Gimana gang tungau ini hidupnya nang ketujuh. Biasanya kita ke sahabat-sahabatnya lah. Ada tungau. Nah, lalu mbah ketungawan tadi itu angkatan puasa nih. Nah, lalu digarunya. Karena menggaru tadi lalu napa? Lalu tak keluar mani tadi. Angkatan menggaru maka batalkah puasanya? Maka di sini jawabannya tiadalah batal puasanya. Nah, jadi kada batal itu tadi. Karena sebab apa? Karena sebabnya gatal itu tadi. Nah, jadi ada apa nih tak? Nah, cuman Sidin dilihat juga. Ini apa? Kada batalnya puasanya itu tadi tuh, sebab menggarunya itu tadi tuh ditilik juga, dilihat juga apabilanya kawa aja menahani kada menggaru. Apabila kau aja nih menahani kada menggaru, nah maka jangan digaru. Tapi bila kada tahan juga, maka garu aja. Yang sudah kita pun sudah ketungawan itu bah lucu menahan nih. Dah sudah kada kau ditahan nih, dah garu juga. Itu tuh. Macam-macam lah masalah nih sampai ke menggaru-garu dikisahkan orang. Daripada ilmu nih. Masalah ilmu ini aja hanya kita nih. Jadi luar biasa kita mengkaji ini nih sampai kena halus-halusnya itu disampaikan juga oleh Datuk Lampayat masih menulis. Kemudian masalah lain lagi, jika gatal zakarnya itu zakar seseorang itu dan diketahuinya apabila digarunya saya keluar. Ini dalam keadaan gatal, bilanya digarunya pasti sudah tak keluar mani. Maka digarunya akan dia lalu keluar, maka ditilik, dilihat. Jika tidak dapat menahani dirinya daripada menggaru, maka tiada batal puasanya. Tapi jika kawa aja menahani, maka itu jadinya batal puasanya. Dan demikian lagi tidak batal puasa dengan sebab ihtilam. Apa ihtilam? Ihtilamnya kita tak mimpi.
mimpi basah saja lalu keluar mani, nah maka itu ada batal. Nah, jelas saja nih sudah ini. Artinya bila kita guring siang, kemudian kita mimpi tadi keluar mani, nah kan puasa, nah maka lanjutkan aja puasanya sebab itu ada batal. So itu bukan nang kehendak kitanya nang membatalkan ini nang kita ada pilihan yang kehendak kita tah. Ada penglihatan guring itu kan ada pilihan kita. Lupa kita aku hendak bermimpi ini kada kawa kita. Allah Ta'ala sudah nang takdirkan mimpi tadi. Tiba-tiba termimpi, nah maka itu ada batal puasa.